Исәнмесез, турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре студиядә Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Күршеләрнең хатлары Казан аша китәчәк. Бөтен посылкалар көнендә китеп баралар бездә. Логистика үзәгенең мөмкинлекләрен Гөлназ Сәйфетдинова да күрде. Фатирларын көтүчеләр, төзүчеләр һәм түрәләр янына килде. Алар безгә обещали какой-то срок бар яларын бергә квартираларны. Бирә алмадылар. Ни өчен Салават күпре торак комплексындагы йортны төзүне тоткарлыйлар? Тура гайза шәйварлыгы. Заман технологияләре һәм коммуникацияләр Татарстанда кеше тормышына ничек үтеп керә? Хезмәт стажы һәм хезмәт хакы турындагы белешмә кешенең үзенә түгел, пенсиясын исәпләү өчен пенсия фондына кирәк. Элемтә министрлыгы коллегиясеннән бу хакта тулырак Нияз Рахман. Чаллы предприятиеләрнең берсе инде 10 ел дәвамында үзенчәлекле календарьлар чыгара. Чисто по-женски, да, это интересно. Ауыр машина төзелеше һәм сәнгатьне нәрсә берләштерә? Бу хакта Илшат Аюпов. Күршеләрнең хатлары Казан аша китәчәк. Бүген Лаеш районында 12 миллион кешегә Россиянең 6 төбәгенә хезмәт күрсәтүче логистика үзәге тулы көченә эшли башлады. Хәзер монда ил эчендә йөрүче почта продукциясенең генә түгел, читтән җибәрелгәне белән дә алмашачаклар. Урау юлларына ничек якынайталар, логистика үзәгенең почтаны тизләтүдә булган мөмкинлекләрен Гөлназ Сәйфетдинова күреп кайтты. Кытайның Хэнчжоу шәһәреннән туры Казан аэропортына бортында 20 тонна посылка. Буран булуга карамастан Россия почтасының самолеты йөк ташудан туктамый. 2 ел элек алар карамагына 2 Ту-204 очкычы бирелгән иде. Йөкне тиз һәм күпләп ташу өчен. Соңгы 5 елда Россиягә юлланган халыкара посылкалар күләме 15 тапкырга арткан. Моңа кадәр аларның барсы да Мәскәүгә кайтарылып, аннан соң гына төбәкләргә таратылса, хәзер юлны кыскарталар. Самолеттан тонналап бушатылган посылка туры логистика үзәгенә эләгә. Ул аэропорт янында урнашкан. Биредә тәүлегенә миллионга якын хат, посылка, бандеролларны аралау мөмкинлеге бар. Моннан алар Идел буе округының 3500 почта бүлегенә юллана. Логистика үзәге Татарстаннан кала Мариэл, Чувашия, Утмуртия, Самара һәм Ульяновск өлкәләренә 12 миллион кешегә хезмәт күрсәтә. Үзәкне төзү һәм җиһазландыруга Россия почтасы 4 миллиард сум инвестиция кертә. 36 мең квадрат метр мәйданда халыкара алмашу урыны, йөкне автомат рәвештә аралау үзәге, экспресс почтаны эшкәртү участогы урнашкан. Штрих-кодын укыйбыз да, ул Вологодский областька бара. Шуның штрих-кодын монда укыйбыз. Салабыз капчыкка, капчыкны капчык булгач, аннары җибәрәбез шул Вологодский областька. Хәзер монда 700 кеше эшли, бу Лаеш халкы өчен өстәмә эш урыны. Мы видим те процессы, которые происходят сегодня в мире, электронной торговли, и, конечно же, кроме Почты России, никто с этой задачей справиться не может. Я очень надеюсь, что в ближайшее время здесь будет 1500 человек работать. Пока 700. Хайрлы сагатта булсын бушлар. Үзәкнең мөмкинлекләре киңәйтеләчәк, аеруча интернет аша сату юнәлешендә гомумән логистиканы ил күләмендә үстерү бурычы тора. Объем международных посылок за... Якын арада Россиядә халыкара посылкалар күләме ким дигәндә тагын 4 тапкырга артачак. Россия һәм башка илләрдәге электрон коммерция күләменнән чыгып фараз ясыйбыз. Заманча инфраструктура булганда бу юнәлештә нәтиҗәле эш алып барачакбыз. Это пример современной логистики. Бу заманча логистиканың уңайлы мисалы киләсе 2 елда тагын 5 шундый үзәк ачарга уйлыйбыз. Заманча үзәкләр илнең барлык территориясенә хезмәт күрсәтергә тиеш. Ахыр чиктә болар барсы да почта эшен сыйфатлырак итеп, хат юлларын кыскартырга тиеш. Гөлназ Сәйфетдинова, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы. Хакерлар йокламый, коммуникацияләр яңара, интернет авылларны яулый һәм табибларга идән чыкмыйча гына язылу рекорд куя. Интернет һөҗүмнәр 8 миллионнан артса, хастаханәләргә электрон формада язылу 14 миллионга җиткән. Татарстанның мәгълүматлаштыру һәм элемтә министрлыгы бүген 2017 елгы эшчәнлеккә нәтиҗә ясады. Киләчәккә нинди карашлар һәм максатлар, иң алга киткән юнәлешнең эшчәнлеге хакында Нияз Рахман. Элемтәчеләр бүген Казанның мәгълүмат технологияләр техникумына җыелды. Укучылар Рустам Миниханов белән Россия элемтә министры Николай Никифоровны робот технологияләре белән таныштыра. Әле кайчан гына бетеп барган бу уку йортында хәзер иртәгесе көн хакында куркмыйча сөйлиләр. Чөнки Татарстан IT юнәлеш һәм мәгълүматлаштыру буенча илдә иң алдынгылар рәтендә. Моннан тыш биредә икътисад, коммуналь түләүләр, белем бирү тармагы һәм сәламәтлек өлкәсендә заманча мөмкинлекләр тәкъдим ителә. Электрон медицина активлаша. Одной из набирающих популярность электронной услуги является запись на прием к врачу.
Табипларға язылу үшін 14 миллион мұражағат болған сүт ризықлары алу бойынша да ата-аналар іші жеңілдетілді. Табиплар үшін пациентлардың медицина рәсімлерін туплай тұрған ортақ базасы болдырылды. Мұнан да актив пайдаланалар. Электрон формада ішкі ярақлылық больничный қағазын қолдану шулай ұзған елға мәлге кірді ғымын. Дәулет порталын қолдану бойынша Татарстан Россияда лидер. Көресің үшіңа да оны хакерлер өзейді. Көбі шырақта дәулет структуралары хәм ірі сәнағат предприятиелеріне киберхүжім ясайлар. 2017 жылдағына да түбі хәм дәулет мәғлүмәтләштіру ресурсларына 8 миллионнан артық хүжім ұйыштырыла. Ауылылар да интернетлаша. Татарстанның 676 тұрақ пунктында юғары дәрежедегі интернет бар. Ауыл кішісінің қазір архив документларында онлайн сұрату мүмкінлігі бар. Ярдәміне ғана күшейтерге керек дейлер. Әмі асылда хізмет стажы һәм хізмет хақы турындағы білішме кішінің өзіне түгел, пенсиясын есепләу үшін пенсия фондына керек. Бұл айдан электрон рәвіште дәулет хізметін көрсәту нәтижесін мәрәжәғат етушіге түгел, бәлкі сұратқан дәулет органына турыдан туры жіберу мүмкінлігін қарарға керектір. Заманша мәғлүмәт технологиялары тоғында көмілләшәшек. Біздің Иннополис бар. Коллегиядә қатнашушыларны Иннополис лицейінің 11-ші сынып оқушысы Вадим Степанов татар тілінде шәһәрнең мөмкинлекләре хакында сөйләп шаккатырды. Біз уйланылып құрылған яңа заманча шәһәрдә яшәүебез белән бәхетле. Барлық яшәүшеләре бір чатта аралаша алған тағын бір шәһәр беләсезме? Мында бит теләсә нинди сорауны мэр белән турыдан-туры хәл итеп була. Иннополиста бүгін 3,5 кеше яши. Олар Россияның дөньяның төрле почмакларыннан килгән. 500 Россия гражданлыгы сорап мөрәҗәгать иткән. Николай Никифоров нәкъ менә мондый шәһәрдә киләчәк туачак ди. Цифровая экономика. Цифрлы икътисад ул илнең гомум икътисади киләчәге булачагы билгеле. Самое главное это люди. Это надо подготовить людей, чтобы они понимали. Второе – это инфраструктура. Ну и, конечно же, желание, вот особенно мы сейчас говорим о наших предприятиях, о структурах органов власти, чтобы они были заинтересованы в этой работе. Иктисад болсын мы, башка юнашлар мы, коммуникацияларның шеге юк, и мухимы яңалық ізләудән туктамасқа, а мұнда Татарстан башкалардан бір адым алға атлый. Нияз Рахман, Ренат Сафин, Яңа ғасыр каналы. Бүгін күн өзек тема Кремль доклады оңа әліккен Николай Никифоров, Россияның үлімті қамасы көлем коммуникациялар министрі маңа құрата өз фикірін білдірді. Исізге түшіребіз Америка Құшма штатларының финанс министрлігі 210 фамилийден тұрған есімлік бастыра. Анда дәулет қызметі вәкілері, зур компания жетекшілері, бизнесменлер кірген. Какие-то будущие потенциальные списки, они никак на это не влияют. Бүгінгі мәлдә ертегі мә, әллә инде киләчәктәге исемлекләр мә, олары мөһим түгел. Американың бу уеннары бәлки мәңгелек булыр, шуңа күрә иртәгесе көнне аңа нигезләнеп корырга уйламыйбыз. Без европейлләр белән хезмәттәшлек итүне алгы планга куябыз. Бу безне ішіннан да кызыксындыра. Салават Күбре микрорайонындағы 12-4 йортны февраль башында тапшырыға жиналар. Бүгін бұл күтілген мәғлүмәтіне социал ипотека программасында қатнашушыларға түзіліш министрлігі жеткірді. Бүгін ертен фатир күтушілер, түрелер, хәм түзушілер янына штабқа келді. Бұл йортны 2014 жылда түзі башлайлар, 15 сентябрьде тапшырыға тиеш болалар. Ашқыш хаман йок. Ішті нәрсе тұтқарылаған, хәм тұрак комплекста қолған йортлар бойынша планларын енді. Айзар Шаймарданов. 20-дан артық фатир хужасы шақырғанны көтмеше, түрәләр һәм түзүшеләр жиылған штабқа бергәләп керә. Мында Салават Күпре торак комплексындағы түзелеш мәсьәләләре хакында сөйләшәләр, ләкин социаль ипотекада катнашучыларга көтеп торырга куштылар. Минус 15 градуста. Шуңа кем ничек шулай 2 сәгать буе көттем. Жыланыр өчен берәүләр сикергәләп алды, ә икенчеләре термостан чәй ичте. Алар бит менә обещали какой-то срок бар яларын бергә квартирларны. Бирә алмадылар. Шуннан тагы добавление, ну күпме можно добавлять дип әйткән шикелленде. Ул бит инде хар артык битте күпме түләргә була. Бөтен проблема менә шушы 18 хатлы йортка барып төртелә. Аны 2014 елда төзи башлаган арама төзелеш берничә тапкыр туктала. Ризасызлык артканнан соң президент Рөстәм Миңнеханов йортны узган елның 15 сентябрында ук тәмамларга кушкан булган. 2009 елның мартында баскан ик, менә 9 ел була уже, уже все, уже туйдык, квартира снимайтабыз. 29 мәңгейбез алғанда, менә хәзер инде 5000-ге, по-моему, алды. 5000-ге үсте. Бу арада йортны төзүче компания алышына хәзер эшләрне Барс Элитстрой плюс ширкәте башкара. Аның җитәкчесе Җәүдәт Камалов та бүген монда. Ул якын арада эш бетәчәк дип белдерде. Дата когда? Конкретная дата. А если нас еще не заселят, то потом делать будем? Окончательно.
Килген сайын сұраулар берген сайын, мені зоқламы беребіз дейлерді. Хәм не, сізге квартирыға кіртәбіз дейлер. Шоңа да қарамастан, уақытына анары сузалар. Штаб отырышынан соң жиылушыларына Татарстанның түзіліш министр орынбасары Ишат Ғимаев қабыл етті. Аңа берілген бірінші сұрау, не үшін йұртта түзушілер бек аз? Средним работают 52-60 человек. Йұртның қазір дәулет түзіліш күзетшілік идарасы текшіруге тиіш. Салават Көпіратра комплексында бүгін 22 йұртның 16-сы түзіліп өткен. Уақытында олардың көбісінде іш тоқталған еді. Проблемаға президент иғтибар етті. Шыннан түзуші подрядшы үйішмаларын алмаштырдылар, хам түзіліш дауам етті. Хазір барлығы 6 проблемалығына үйірт бар. Вақытында ішлемеген түзушілерге шаралар күрілі иғтималын айтты министр орынбасары. Срок өте, сорвын на сегодня. После сдачи дома будут претензионные иски. Биреде 2 февральда йортны яңадан тикшерге тиешләр һәм иң яхшы деген ишракта 10 февральда фатир хуҗалары үзләренең күптән көтелгән ачкычларын алырға мүмкіндер. Айзар Шаймарданов, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы. Машинаңны инвалидлар орнында қолдырасың екен штраф төле. Қазанда бұл жауаптылықны қазір муниципаль парковкаларда да кіртмекшілер. Мақсус белгі астына кіру 5000 сумға түсәшек. Бүгінгі күнде Қазанда мүмкінлігі шекілі автомобиль иелері 3000 кіші есепленен. Ә парковкаларда оларға есепленген орындар саны 1000-ге кем. Болғанынан да ешқына сәлемет кішілер пайдалана. Қазан парковкаларындағы халіне Фәйрүзе Мәжитова үйренді. Приходится крутиться, потому что места все заняты, то есть близко с ребенком не подъехать. Юрий Никишинның 11 яшлык улы инвалид. Мұны машинасына беркетілген мақсус белгі көрсәте. Олаға Қазан парковкаларындағы мақсус орындарда машинасын бушлай қалдыру мүмкінлігі бере. Тек ешқына ол орындарына башқалар алып бітіре. Систематически ставят на места для инвалидов. Инвалидлар ішін құралған орынларға машиналарын бір икеленусіз қоялар. Мені өзегіз көріп тұрасыз, мүмкіндігі шеклілеріні иқтирам етмейлі. Иқтирамсызлық ма, иқтибарсызлық ма? Мені Қазан өзегіндегі муниципаль түлеулі машина қойы орыны. Көрәбіз инвалид білгісі осында тізіліп кеткен автомобиллерді мақсус томға юқ. Хұжалары да оларыны мұнда қолдыруына инқар етмей. Орын болмаса, қоям енді. Мұннан соң қоймаяшақлар. Қазан мэриесі өз парковкаларында тәртіп орнаштырмақшы. Для владельцев, занимающих парковочные места, инвалидов. Түлеулі парковкаларда машиналарын инвалидлар орнына қойушыларға тариф бойынша да төлетебіз. Шулық уақытта ол тиешсіз орынға машина қойған ішін 5000 сум штраф тасалынашақ. Бүгінгі күнде әлігі программа әзірлене. Машина үрдішілер әлігі яңа қағидалар білен риза түгіл. Олар фикрінше көбірек машина қойы орынлары болдырға керек. Әпарковку қағидалары бойынша хәр 10-шы орын инвалидларға берілерге тиеш. Тезден Қазан өзегінде 342 түләулі үстеме машина қойы орыны барлыққа келешек. Олардағы 34 орын мүмкінлігі шеклілер үшін болашақ. Қазанның қой бір сәуде өзеклерінде инвалидларға парковку мәселесін хакимет өзі контролге алған. Әлігі білге инвалидлар үшін машина қойы орнын көрсәте, әлкен ұлғына болышмай. Мұнда инвалид болмағанларда машиналарын қоймасын үшін шушы орынны мақсус рәшеткәлер білі әйләндіріп алғанлар. Ешқына аның да файдасы тиме, ол шақтайында автомобил ертушілеріні соқ қызметі кесәте. Әмінді контроль болмаған парковкаларда тәртіп бұзушы автомобил қожаларына 5000 сумлық квитанцияларыны күтесі қола. Фәйрүзе Мәжитова, Андрей Сентальцев, Яңа ғасыр каналы. Земхарир суықта билетсіз пассажирларын автобустан шырып қолдырмайшақлар Российның транспорт министры бүгін шундай тәқдим ясады. Закон проекты келіштіру үшін хүкіметке айуланған. Ол урамда температура түбән болғандағына түгілі кіші тұрмышына құрқыныш янаған ұшырақларын да көзде тұтап. Татарстанда да сұңғы иларда кондукторлар бауларыны ел ортасында шырып қолдырған бірнеше ұшырақ белгілі. Министрлікті әгер кішкене пассажир ел үшін төлеме екен, оқшаны әтиянелерден төлеттіруге керек дей. Әйінде транспортта үлкеннер құян болып барса, оқшаны суд аша қайтаруға. Сіз Татарстан хабарлары топшыруының тіп шығарылышын қарайсыз. Олдағы минутларда. Татарстанда кіші хукуклары ешірақ бұзыла башылаған. Были очень сложные проблемы, связанные с банковским кризисом. Қойсы тармақта нендей қағыда бұзылар бар. Эксперт совет отырышынан Ләйсен Сабирова репортажы. Шалы предприятиелердің бірсі енді 10 жыл дауамында өзіншелікті календарьлар шығара. Чисто по-женски, да, это интересно. Ауыр машина түзіліші хәм сәнғатны нәрсә бірләштіре. Бұл хақта Илшат Аюпов. Президент Рустам Миңнеханов бүгін Татнефтехиминвестхолдинг жәмғиятының директорлар советі отырышын өткерді. Узған ел Татарстанда 35,7 миллион тонна нефть шығарылған. 2017 жылда 6 инвестицион проект тұрмышқа шығарылған. Холдингқа кірген предприятиелер 1,5 тапқырға көбірек салым төледі. Лидерлар арасында Тайфынка компаниясы. Бүгін нефть газ тармағы, машина түзіліші комплексі, битумлы қолдықларын ішкерту, энергияны соқшыл қолдану бойынша Мәскеу, Уфа, Шалы компаниялары вәкілдері яңа проектларын тәқдим етті.
Кандидатларның ұшанышты затлары активлаша президентлыққа сайлау алды кампаниясында имза жиу бүгін түгелләне. Оларын ертегі өзәк сайлау комиссиясына топшырының сыңғы күні. Документлар текшірілеп, кандидатлар тіркәлгәш, бүлетенге әләгәшәк исемлік белгілі болашақ. Төбәкләрді президентлыққа дәғуа қылушыларын ұшанышлы затлар тәқдим итә. Олар халық белән шыраша шығышлар ясайшақ. Президент бұлырға тіләушілерінің Татарстандағы ұшанышлылары нешек ішләуін Гүзәл Әлімова білішті. Владимир Путин бүгін Мәскеуде үзінің шанышлы затлары білен ұшырашты. Олар 476 кіші, ораларында 9 татарстанды да бар. Ұшырашуда Владимир Путин тарафдарларын кіндешлерге хұрмет білен қорарға шақырды. О результатах можно говорить только тогда, когда они есть. Поэтому заранее у нас, как в народе говорят, не говори гоп, пока не перепрыгнешь. Вот из этого надо исходить. Шулай ук шанышлы затларга үтенешен һәм тилеген җиткерде. Мне бы очень хотелось, чтобы сегодняшняя наша встреча была, так сказать, дорогой с двухсторонним движением. И я хочу ваше мнение услышать, ваши оценки услышать и предложения. Главное, к чему он нас призывал, иң мөһиме буш вәгъдәләр бирмәскә чакырды. Были подняты все вопросы. Халыкны кызыксындырган барлык сорау олар көтерілді. Владимир Путин өзінің президентлық шырында бұш уағдалар бермеді. Шуңа да ол саяси дебатларда қатнашпы, чөнки онда популистик рухта сөйлешерге туры келерге мүмкін. Он своими устами рассказывал о том проекте программы. Ол президентлыққа кандидат Путиннің программалар проекті хақында сөйледі. Документ, шанышлы затлар, инициатив түркімлер тәғдимлерін есепке алып түзілген. Анда гражданларының шул есептен татарстанлыларының да наказлары бар. Григорий Явлинский бүгін Үзәк сайлау комиссиясына имзалар тапшырды. Аның республикадағы штабында күзәтушілер туплыйлар. Явлинскийнің Татарстанда шанышлы заты 2 кіші. Доверенные лица определены. Татарстанда шанышлы затлар әлігі біз 2, мин һәм Диана Сәлемгәрәева. Мұғайын шанышлы затлар әлі тағым болар. Закон негізіндә бүтін мүмкінліктен файдаланашақпыз. Ксения Собчакның штабында эш ишек түбіннен үк башлана. Аның тарафдарлары агитация үшін волонтерлар жия күзәтуші болырға тіләушілеріне социаль шілтерлер аша іздейлер. Доверенных лиц пока неизвестно. Шанышлы кішілер әлігі белгісіз. Федераль штаб аларының сойлағанда түбәкләр тәқдимін істе тұтар деп ойлайм. Лидерлар арасынан қаралашақ. Кандидат Владимир Жириновскийның Қазандағы штабында хәзір сайлауға күзәтушілер жиялар. Татарстанда кандидатның 9 шанышлы кішісі ішлеяшек. Есімлік белгілі, оларға таныклықлар тапшырғандар. Если будут бесплатное время на радио, на телевидении. Агар радио, телевидениелерді бұшла, шығыш ясау уақытлары беріле, икен ұшанышылар онда шығыш ясаяшақ. Владимир Жириновский идеяларын тотар тілінде жеткерешек біз. Павел Грудининның Қазандағы штабында бүгін лидерлары білен ұшырашуға әзірленділәр. Ол ертеге Уфаға келешек. Татарстаннан 40 лап кіші шунда бара. Грудинин білен ұшанышлы затлары да көрішешек. Доверенных лиц на сегодняшний день от кандидата у нас 3. Шанышлы кишелер Татарстаннан еще олар иртега Уфаға барып Павел Грудининның Қазанға килу мәселесі хақында сөйләшәчәк. Бу әле хәл ителеп бетмәгән. Хәзер президентлыққа 14 кішеде уақылы әкімлерінің исемләрі сайлау бюллетенінің әләгер бұл февраль ортасында имзаларыны тикшіріп бітіргеш мәғлім болашақ. Гүзәл Әлімова, Марат Сәйдгәрәев, Дина Ғазалиева, Александр Ярошов, Яңа ғасыр каналы. Татарстанлылар күбірек шикаят яза башлаған, хуқ сақлау органлары һәм мәғариф системасы белән қанағат түгел. Банк кризисы да сіз қалмаған. Олар турында бүгін кіші хуқуқлары бойынша вәкәләтлі вәкіл қоршындағы эксперт совет отырышында сөйледілер. Еш қана мәселе ғади битарафлық һәм кішіліклілік сифатлары күрсәтмәугә бәйле. Толырақ Лесен Сабирова. Татарстанда кеше хукуклары ешрак бызыла башлаған. Узған ел вәкілетлі вәкіл аппаратына 4000-ге якын мүрәжәгать келген. Бұл 2016 ел белән шағыштырғанда 12%-ка көбірек. Татарстанлылар тұрак коммуналь хизмәт сифатына, судкарларына ризалсызлық білдіре. Шулай ук хукук саклау органнары хизмәткәрләре ішіне шикаят яза. Сәбәпләрін ортаға салып сөйләшер вакыты җаваплы министрлык вәкилләре бер залда. Проблемы связаны. Узган ел мөрәҗәгатьләр арту банк кризисы белән дә бәйле. Төзелештә өлешләп акча кертеп алданучылар коллектив мөрәҗәгатьләр юллый. Түбән Камада полиция бүлегендә булган хәлдән соң безнең белән очрашуга 50-дән артык кеше килде. Эксперт советка мәсьәләне хәл итү юлларын табу эшне тизләтү мөмкинлеге буларак карыйлар. Төрмәдән чыккан кешеләрне көндәлек тормышка кайтаруда эш көчәйтелде. Инвалидларны тернәкләндерүдә яңа оешмалар барлыкка килә. Әмма хезмәт хокукларын бозу очраклары күп. В республике прошлый год нам дал 2.
Узган ел ике зур хизмет конфликты шықты. Бірсе Түбен Камышынада, икіншісі Вим Авиада. Авиакомпанияның хизмет хоқы бойынша бұрыш 500 миллион тәшкил ете. Жемағат күзетушілері гіне предприятияларда ел сайын 4000-ге қадар қағыда бұзу шырағын ашықлы. Үш беруші хизметкер білен рәсми келіші тізімі сәбәпле орташа 10 өлімі шырағы ешірліп қолына. Әйтік қозанда, шықыр қозығанда 2 кіші тұқырақ астында қолы бұле. Әлметті коллекторда шылегінде ғаз білен түніші олар. За организациями, которые маскируют трудовые отношения с работающими на стройках и в других отраслях с повышенным риском травматизма людьми, под иные отношения необходим тщательный контроль. Бала табу шартларын якшырту мақсадынан 11 районда бала табу ерті ябыла. Әме болашак әнілер қойбір ұшырақта 293 километр ерокқа ерірге мәжбүр. Бұшлай транспорт турында білмейді. Оз балалы мәктәплеріні япқанда ата-аналар білен келішмелер. Кіші хукукларын сақлау стратегиясын дәуам етерге керек. Сообщением народный контроль, и уже это пошло по инстанции. И президент Республики Татарстан практически в интернете за этим наблюдает, и органы власти тоже следят. Мне кажется, что дальше совершенствовать и двигаться в этом направлении. Кайбер мәселелер жерле хакимет дәрежесінде хәл ителе ала. Әйтик, инвалидларға парковкада урын булдыру. Хәзер муниципаль берәмлекләр советы белән килешу имзалана. Ләйсән Сабирова, Александр Лабанов, Яңа ғасыр каналы. Башка темаларға шоллы краншылары бұйыл да ярым шәрекеліш фотоға түшті. Автоқаланың кранлар ясау заводы енді бірнеше ел реттен заказшылар көңілен эротик календар білен еларға тұрыша. Предприятиеде шләуші хатын қызлар бай фантазию ятатырған кейім хәм образларда. Бұйыл оларға иргегетлерді қушылған. Уртақ фотосессия нинди тәсірлер қолдыра хәбәршібі Сишат Айупов мұны өзетек шырып қорарға болды. Предприятие өзі ауыр металлардан зур машиналар шығару білен шығырлене. Тек календарда оларның бірсі де йоқ. Анда керісінше башқа сәнғатқа йоқын рәсімлер. Мұндай календарларыны компания 2007 жылдан берілі шығара. Бір елінде оларға бетараф қола алушылар йоқ. Аның хәр бір бетінде мотор қызлар фотолары. Алар шеттен шоқырылған модельлер түгіл, барысы да бері де әшілей. Инженер Елена Авдеева әлігі проектта енді 2-ші елін қатнаша. Чисто по-женски, да, это интересно. Каждая девушка любит. Мен хатын-қыз боларақта бұшы ғылбек ұшы, көңіл ашу шарасы боларақта қабыл етем. Узған елгі 10-ші юбилей календаре білен шағыштырғанда бұйылғысы шоқты айырыла, ерлерінікі деп атала. Анда иратларының ел өту көрінішлері юмор аша берілді дейлер. Шуңа модель боларақ олар да жәліп етілген. Я там играл или как роль ученого изображал. Менің бірнеше ел ілік қатнашқан бар еді, анда ғолим болып түштім. Әмінсінде швабра тұтып ежейштырға тұры келді. Календарларын ярты ел алдан үшлі башлылар, ол 5000 тираж білен бастырыла. 3000 енді партнерларға торатылған. Проекте участвуют те люди, которые проявляют сами инициативу. Проектта тілеген хәр кім қатнаша, қызметкерлерге ол бик ұшады, бик тілеп фотоға түшелер, хәр кім компания оңышы үшін тұрыша. Бұйылғы календарларда әлігі компанияның 48 қызметкері фотоға түшкен. Әлігі іш үшін бірнінде үстеме қызық сындыру шаралары қоралмаған, біз әлігі ел білен тупас метал дүниесінің да нендей нәфис бола алуын көрсетә бізді компания қызметкерлері. Шалыдан Илшат Аюпов, Альберт Шафиғуллин, Яңа ғасыр каналы. Әлігі сағат көшінде мәғлімет спорт жаңалықларын менің коллегам Елдар Сафиуллин жеткірер. Елдар, қайырлы кеш. Қайырлы кеш, Айгел. Мұндай хауа тұрышы спортшыларға қамаша оламай ма? Әлбәттә, күшлі бұраннар болғанда орамда ярышлар өткәрі қуатлаулы. Шоңа күрә спорт шаралары ғадәттә биналарда заманша спорт құрылмаларында өте. Спорттағы жаңалықлар турында қысқан рекламадан соң Яңа ғасыр каналында ғана қалыңыз. Болгар радиосы тәкъдим итә. Уйланырга, елмайырга, бергә, кушылып җырларга мәҗбүр иткән төрле елларның популяр җырлары һәм җырчылары Болгар радиосы хитлары концертында. 17 февраль. Пирамида. Ришат Тахватуллин. Яңа концерт программасы 5 февраль Чистай, 8 Петрач, 9 Болок Бестесе, 10 Умбре Трэше, 13 Шығырдан, 14 Урмай, 17 Урусу, 18 Пандра, 20 Магнитогорск, 22 23 Ушала, 24 Аскарова, 28 февраль 1 март Октябрьский, 2 3 март Туймаза. Белка Борнер сені сотырға жина. Бортик хәзір шешкі тун 40 мін сумнан, мутон тун 9 мін сумнан боштап. Сізнің туныңыз болашақ. Белка, Татарстан жиде. Nissan Канавто задарит каждого выгодами в январе. Преимущество на покупку нового Nissan до 400 тысяч рублей. 100 литров бензина и регистрация в ГИБДД в подарок. Звоните 230-30-30. Nissan Канавто. На предприятии «Челны Кировец» полностью переберут ваш трактор, заменят износившиеся узлы и агрегаты.
предприятие «Челны Кировец» легендарному трактору вторую жизнь. 13 июля 1963 года на заводе органической химии получена первая партия фенола и ацетона. За умелое руководство заводом присвоить звание Героя социалистического труда Владимиру Петровичу Лушникову. «Казань-Оргсинтез» – 60 лет лидерства. Санаторий «Крутушка» предлагает активный и полезный отдых для всей семьи. Комплексное лечение со скидкой до 30%. 202-30-33. Детская офтальмология, аппаратное лечение, клиника Кузляр. Ты с детства окружала меня заботой, дарила любовь, согревая меня своим теплом. Теперь моя очередь благодарить тебя, бабушка. «Пятерочка» объявляет неделю благодарности и дарит бабушкам и дедушкам скидки до 44%. Благодарности мало одного дня. Дакар кумлыкларынан хөкүмәт йортына. Халыкара ралли җиңүчеләре Эдуард Николаев белән Айрат Мәрдиев бүген министрлар кабинетында журналистлар белән очрашты. Узышчылар хәзер ефәк юлына әзерләнә. Быелгы Дакар техника эчендә катнашучылар өчен дә иң катлаулы марафоннарның берсе булды. Мисал өчен финишка 2 этап кала көндәшләрне 1 секунд аерып торды. Мондый хәлнең 40 еллык Дакар тарихында әле булганы юк иде. Көрәшчеләр бу көннәрдә арчада бил алышты. Һәр үлчәм авырлыгында бер ничә дистә көрәшче җиңүче исеменә дәгъва кыла. Шулар арасында иң көчле булып танылган спортчылар гына республика күләмендә ел саен оештырылучы күркәм гадәткә үрелгән дәрәҗәле турнирга юллама ия булачак. Егетләр тренерларның ышанычын акларга тырыша. Яңа тренерлар Илшат Идиятов тренерыбыз бик әйбәт, Фәнис абый Зарипов бик әйбәт шөгыльләндерәләр. Шулар аркасында безне күтәрәләр. Яшьләр арасында безнең хәзер көрәш алга табара. Ай саен районда ярыш үткәрелә. Орча районында бийек шагыйр Габдулла Тукай белән генә түгел, соңгы елларда мәйдан тоткан көрәшчеләре белән дә горурланалар. Алда торган максат милли спорт төрен тагын да киң җәелдерү. Бүгенге көндә көрәшне үстерү эшләре белем бирү йортларыннан башлана. Бүген безнең һәр мәктәптә менә көрәш түгәрәге бар дип әйтсәм дә була. Безнең Орчада 2 мәктәбездә юк, әмма ләкин анда да һәр матлар алдык, аларга да тренерлар билгеләнде. Татарстан көрәшчеләре хәзер герой шагыйр Муса Җәлил призына узачак ярышларга әзерләнә. Иң оста көрәшчеләр арасындагы милли спорт бәйгесе быел февраль аенда Биектау районында оештырылачак. Авыл яшьләре көрәштән тыш спортның башка төрләренә дә тартыла. Азнакай районында футбол турниры үтте. 14 авыл җирлеге командасы катнашындагы көч сынашуга 18 яшьтән олырак булган 100гә якын мавыгучы җыелган. Турнир нәтиҗәләре буенча иң алдынгылар район күләмендәге кышкы спартакиадада катнашачак. Уннан артык төрдә оештырылучы әлеге традицион бәйгенең 7 еллык тарихы бар. Казанда үстел теннисы буенча Идел буе төбәкләре арасындагы ярыш ахырына якынлашты. Үз диварлары ярдәм итә дигән сүзләр бу очракта дөреслеккә туры килде. Татарстанның кызлар җыелма командасы анда чемпион исемен яулый. Ә республиканың егетләре финалда гына оттырып көмеш медальләр белән бүләкләнде. Татарстанның егет һәм кызлары үстел теннисы буенча Россия беренчелегендә катнашырга юллама да ие. Әлегә менә шундый яңалыклар, игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда һава торышы чыгарылышы. Республикабызда һава шартлары әллә ни үзгәрми, тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганишесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер компаниясе. Бары тик январь аенда аш бүлмәсе һәм шкаф купага заказ бирсәгез, Данил Мастер 20% ташлама бүләк итә. Данил Мастер Казан шәһәре Востань урамы 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыштан урыны белән кар явуы көтелә. 13 градуска кадәр салкын. Кыш кояшлы көннәре белән сөендерергә ашыкмый, көн шулай ук җилле һәм яуын төшүмле. Көньяк көнчыгышта да бераз кар явачак. Татарстанның төньягы, әгерҗе мензеле Менделеевскида алмашынучан болытлы һава. Ә менә яуын төшүмнәр юк диярлек. Пәнҗешәмбе көнне циклон тәсирендә температура шактый күтәрелә, яуын төшүмнәр арта. Ә чәршәмбе төньяк көнбатыш, арча кукмара балташта бераз кар явыр дип көтелә. 11 градуска кадәр суык. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә болытлы һава, шулай ук кар явачак. Температура -10 градус. Ә Татарстанның үзәк районнары Чистай, Нурлат, Аксубайда бераз яуын төшүмнәр көтелә. 12 градуска кадәр салкын. Ел фасыллары гел язларлан гына тормый ди, кайчак салкын җилләр дә исә ди халык әйтемнәре. Җилләр бары тик табигатьтә генә булсын иде.
Бошкалабыз Козанда кар яуачак. Орташа температура -11 градус. Күн якын шығыштан күшті жел. Атмосфера басымы 3,3 бағанасының 748 миллиметрін тәшкіл ете. Хауаның шығыштырмаша дымлылығы 72%. Күндізгі сағатларда магнит дауылы күтілі. Сәлеметлігізін сақлағыз. Бүгінгі хауа тұрышы турында мен ашулар. Сізнің мен Лейсан Шарифуллин едім. Есенімен болығыз.